Ub, tub sab sav, tsuas tom tub sab ntawd cas xuaj lub nruab nrig no tseem kab nyiag thaub xiv khab ntawd kab paum thiab na. Ub, ntsej muag koj, tuag lub npaj no hu kiag tub ceev xwm. Es koj yuav txeeb kuv hnab mus los tau sis mas tshuav kuv ob ntsej tshuaj noj xiv khab koj na. Koj muab rau kuv los. Yog kawg mas ua tsaug. Ua tsaug. Kuv tshuav qhov khoom tseem ceeb thaum kuv poj niam yuav mus yuav txiv nws tso kuv. Koj poj niam? Tiag koj poj niam tseem mus yuav txiv tau cas lawm? Os, tsis yog, kuv yuam kev, kuv hais kuv hluas nkauj xwb. Nws yog ib lub nplhaib. Lub kawg kawg. Ua tsaug. Tshuav kuv li ntawd kuj muab nag mus tawm kuv mus ntsib nag mus, koj muab los kuv cov ntsis kuv mus ces nag mus tsis kho kuv, kuv xiv qhab mus tab txhia no, xiv qhab. Tub ceev xwm los? Tub ceev xwm, tam sim no muaj teeb meem loj a. Koj kuj twv seb teeb meem dab tsi? Koj tus ntawm koj yog koj hu tuaj ua si los yog tuaj tseeb xov xwm na? Tos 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 tso. Tub ceev xwm na, tam sim no mas muaj ib tug tub sab na, nyiag ib tug neeg xiv khab lub kab paum tom kev no na, koj kav tsij tuaj pab nws na. Vim tias tus neeg tub sab ntawd lub kab paum nyiag ntau heev li tub ceev xwm. Tos loo yog tus neeg tub sab lub los yog tus neeg xiv khab lub no? Tus neeg xiv khab lub. Koj tsis tuaj pab kiag nws tam sim no no koj tsis tuaj ces tsis tau li na. Rau qhov tias tus neeg xiv khab ntawd na nws ntaus tsis tau tus tub sab ntawd li os. Tam sim no ces kuv ntsia ntsoov nkawd sib txeeb kab paum ntawd xwb. Kav tsij coj mus kuaj koj tus mob kho kom zoo. Tsis na, koj pheej tos tos pheej tsis tos li, tos dab tsi kuv twb muab koj cov khoom koj pheej tos dab tsi na. Cia kuv mus thiab lauj. Koj puas muaj nyiaj li 150,000 tej ntawd? Koj yuav nyiaj 150,000 ua tsi no? Ua nqi tsheb xwb. Ua nqi tsheb mus twg no? Mus cuag los taws, kho ko taw. Kuv tsis muaj 150,000, kuv muaj 100,000 xwb. 100,000 laib. Kav tsij coj mus kho koj yog txhaj. Koj yuav laib los kuv yuav laib na, thov koj pub kuv mus thiab lauj. Koj muab nyiaj rau kuv koj yuav mus tsev cas? Kuv yuav mus li cas los kuv teeb meem na, kuv tes taw zoo na, kuv tsis xiam khaj koj na. Txhia txhua kuv ces txhawb koj tus kheej ntej tso lauj. Koj mus kuv ntag. Cas koj muab nyiaj kuv lawm? Koj tsis muab nyiaj koj mus tsev tau cas? 3 lab no puas txaus? Koj muab nyiaj ntau koj tas koj thov kuv nyiaj tsi? Koj tias koj tsis muab nyiaj ne. Ua, kuv tsis tau hais koj tias kuv tsis muab nyiaj. Kuv hais koj tias koj muab nyiaj me, kuv muaj nyiaj ntau, kuv muaj npaum lab ne, kuv yuav peb caug tsheb, tsam ntsis lawv tsis muaj nyiaj rov kuv. Koj mus tsev cas mas? Mam mus txhawb tom tej tim seb tab laj tim seb puas muaj tsheb mus tsev xwb, tsis muaj los mam mus ko taw. Ua no, koj pais nrhiav tsheb tso nyuaj. Kuv tsheb nres tod koj nqa caij kuv tsheb pais. Muab tsheb los kuv ntag. Muab koj, nyaj txoj tsheb los. Txawj. Muab los kuv ntag. Muab koj mas caij no mus twg ces txhob txhawj mus nrog tsheb os. Tiam sis kuv twb yog tus nyiag koj. Koj sim nqa mus, txhob luv ntau. Ces ua tsaug. Ntawm kev no tub ceev xwm. Ntawm kev twg na? Ntawm kev loj no xwb mas, cas koj tseem tsis paub thiab los? Ua li ua li, 5 nas this kuv txog. Tsuag tsuag na, tuaj tam sim no koj tseem tsis txog los. Ceev no ntag. Txhawm rau txiv pej xeem, yuav tsum ceev tshaj dev. Tub ceev xwm, koj maj dhau los cas hnav khaub ncaws qias neeg mus koj na? Ib tug tub ceev xwm nim hnav khaub ncaws li ko, tseem rau khau khiab thiab xwb. Lub niag ris los ntuag tag li koj tsis yog tub ceev xwm as. Tub ceev xwm qab rooj los mas cas tsis paub lauj. Tub saib twg qhia los. Tub ceev xwm, nyob tod tub ceev xwm, tod, muab ntes kiag, koj tsis muab tus tub sab ntawd ntes kiag thiab mus kaw thiab muab nws tua pov tseg kiag xwb na. Tod koj puas pom? Pom los mas, tab sis kuv tseem tos koj qhia xwb na. Mus, mus pab es kuv mus thiab los. Mus los mas. Ntsis kuv mag ne, ntes koj kaw kiag. No, no, tus no tus tub sab, tub ceev xwm koj saib no, nyiaj tseem nyob no thiab, koj ces tsheb loj nyob no qhov kav ntawm nws tes no, tus no tub sab no ntes kiag, ntes. Kuv, tub ceev xwm ntes kiag xwb na, kuv pom kuv ua lub qhov muag na, kuv pom kiag thaum pib tag nrho thaum xaus na, koj saib seb qhov kav rau ntawm tes na, koj sib ntes kiag, ntes kuv mam pab koj. Tos me ntsis rau. Koj ntsej muag koj no, koj puas cia li them kuv qhov nyiaj rau kuv? Koj paub tias koj niam teb kuv nuj nqis los ntev mus tsam no. Koj puas hnov? Tij laug, kuv nyiam tshuav koj nyiaj pes tsawg no? Tshuav 500 tiag. 500 dollar los? 500 kis na, koj paub? Paub. Tij laug, 500 kis ces ho kuv hnab ris no kuv tshuav tshuav 1000 kuv mam muab rau koj mas, txhob tua kuv koj mas, kuv ntshai li os. 1000 no los? 1000 kuv tsis yuav na, koj puas paub? Kuv yuav yuav 500 kis na. 500 kis na has koj puas nkag siab? Koj puas paub? Thaum ub koj niam wb pw nruab npab phav tom Looj Ceeb na, koj niam nyiag kuv kab paus khiav lawm, kuv muaj 500 kis nyob hauv, koj niam nqa khiav lawm, koj niam tias koj niam mam tuaj them no. Tau npaum no xyoo koj niam tsis tuaj them na, koj puas paub? Koj puas paub tias 500 kis na muaj nqis rau kuv npaum cas? Puas hnov? Cas koj puas muaj pa na? Tij laug, yog kuv tsis muaj pa ces kuv tuag ua ntej os, cov huab cua no tsw qev neeg ntuj. 500 kis na, them los. Kuv yuav mus nrhiav 500 kis qhov twg no? Txheej nim no tsis muaj nyiaj 500 kis ne, lawv muaj txij 1000 nce xwb ne. Txawm yog tsis muaj 500 kis, muaj nqis kuv thiaj nrhiav kom tau 500 kis mog. Yuav cas no? Koj tsis nrhiav los ces koj tsis dim mus tsev li ntag ho. Tij laug, koj xav pom kuv twb mas kuv tsis muaj nyiaj. Kuv niam tab tom, tam sim no kuv niam tab tom muaj mob hnyav, kuv tseem nrhiav nyiaj kho kuv niam. Koj dag xwb, koj twb muaj nyiaj nto 1000, 500 koj yeej muaj kawg los koj dag xwb los. Tij laug, kuv tsis paub tias kuv mus nrhiav nyiaj qhov twg na, koj tsum hlub kuv thiab mas los. Koj cia li nrhiav kom tau nyiaj rau kuv tam sim no las. Koj puas paub? Koj mus nrhiav nyiaj 500 rau kuv las, tsis nrhiav koj tua kiag no. Koj paub, koj pom tau. Tod na, cov neeg xeem hauv qab tod na, koj pom? Cov neeg xeem hauv qab tod na, nws muab mus no, cov neeg muab nyiaj xub lais lawv nyiam nyiam muab nyiaj rau nyiaj 500 xwb na. Koj cia li mus khuj kom tau nws qhov nyiaj 500 them kuv no, tsis ntawd koj tuag kiag os, koj puas hnov los? Kuv mam mus nqa thov koj txaib lus puas tau? Mus kiag no, li no, koj tuag kiag no. Mus nrhiav kom tau nyiaj 500 kuv thiaj li yuav. Tus tub sab nyob tod. Thov txim, kuv mus os. Txij los mus ua dab tsi zoo saib. Txhua tsav txhua yam nws yeej muaj txoj kev tawm. Ua li ces ua tsaug ntau tij laug. Tab sis koj tus nyiaj no rov qab mus rau koj, kuv tsis yuav. Ua cas tsis yuav? Vim tias yog nyiaj cuav xwb.